Witam wszystkich, Matias 1. Dalszy ciąg zbierania gratów do mojego projektu Hebli. Co dzisiaj chciałem Wam pokazać? W zasadzie banał, nic takiego wielkiego. Bardzo brakowało mi takiego końcowego wyglądu kół. Denerwowały mnie, powiedzmy, takie no, śruby. Wystające, jedna taka, druga taka, inny kolor. No wiadomo, to zwykła śruba, znaczy zwykła, troszkę dłuższa niż te, które są w lagunach, z racji dystansów i grubszych tarcz hamulcowych. Również zabezpieczająca śruba wpadła dłuższa. Bardzo fajnie to wygląda, bo cena śmieszna, 50 parę złotych, a dwa klucze w zestawie, czy jakby Wam się gdzieś zgubił, uszkodził, nie ma problemu. Natomiast co jeszcze? By zamaskować te śruby, nie wiem, czy uda mi się to ściągnąć. Dosyć ciasno siedzi, ok, jest. Kapsle, to są kapsle z Volkswagena. Ładnie pasują na te nasze śruby. I nie chcę to sobie spaść. O, tu mi gdzieś ucieka. Natomiast nie byłem w stanie dopasować żadnego kapsla odnośnie śruby zabezpieczającej. VW nawet pomyślał o tym. Na swoje śruby zabezpieczające można dostać kapsle. Natomiast niestety moja tutaj ta główka jest troszkę węższa o milimetr od oryginałów. Myślę, że nawet ten kapsel będzie pasował w oryginale na śruby zabezpieczające Renault. Dla Renault myślę, że śruby robi Maguard. Miałem te śruby w Volkswagenie i te kapsle pasowały. Widziałem je ostatnio w ASO, więc myślę, że powinny pasować. Z ciekawości, jak będę kiedyś to sprawdzę faktycznie, czy tak jest. Natomiast ponieważ ten kapsel latał na tej śrubie, no i była kwestia możliwości zgubienia go, on ma jeszcze wewnątrz takie ożebrowania, takie dystanse. Ja oczywiście tutaj te skrzydełka pousuwałem częściowo, oczywiście na odpowiedni wymiar, tak żeby to ładnie pasowało. Tym sposobem mamy ładne zaślepki śrub. No i całe koło oczywiście od razu lepiej się prezentuje. Także na tą chwilę czekam jeszcze na dystanse. Poleciały do anodowania, tak żeby je zabezpieczyć antykorozyjnie. Będą za jakiś tydzień z haczykiem. No i wtedy będzie można się zabrać za młodzika, powoli kupić jeszcze płyn hamulcowy. To wszystko. Pozdrawiam. Matias 1.